Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ca lat ɣöö tëëkɛ gat mi ca ba̱ny piny ɛman kä kɛn man luny jɔk nyɔk kä Nyakuran Cultural Center. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ biɛ go̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi ruanydiɛn kɔn ba nööŋ kɛ kɛ thoŋ nɛn ti naath bikɛ cua liŋi kɛ mal. Banɛ wä rɛy ruacdan ɛn go̱r kɔn liɛŋdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ ciek mi ci gatdɛ mi tɔt ba̱ny piny ɛn gat cɛ ka̱m ciek mi te nyuurä kä Nyakuran Cultural Center thok thuɔɔkdɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ mɛn cɛ ben ɛn man gatdɛ cuɛ ciek ɛ di̱i̱t ɛmɔ jiök ɛn ɣöö ɛŋu mi ciɛ luäk kɛ gatdɛ. Ɛn go̱o̱r ɣöö wa gua̱a̱th cuni kiɛ wa gua̱a̱th lɔ̱ŋkä duëldan ɛ naath ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Cua jɛ cu luäk kɛ gatdɛ ciek mi cɔali Victoria Wani kɛ cäŋ 26 kä pay 6, ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Mëë ci man gatdɛ wä duëël wä cuni mɔ mi cɛ wä gua̱a̱th ɛn lɔ̱ŋ naath thi̱n ɔ kɛnɛ wä luny jɔk. Ci ciek ɛn ca ba̱ny gat cɛ lar ɛn ɣöö cɛ cu nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛn te duëël ɛn lɔ̱ŋ naath thi̱n kiɛ duëël cuni gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n ɛ jɛn cɛ cu nyuɔ̱thɛ. Duŋni ɣöö kɛn ciek ɛmɔ luny jɔk. Cɛ lip kɛ thaani kɛ ni̱n kä kɛnɛ ben kä ŋotdɛ. Thiecɛ rɔɔdɛ bä ɛŋu mi ci tuɔɔk kä man gatdä mɛ kɛnɛ luny jɔk kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn cua jiɛɛn wa man gatdä guil duël cuni kɛ gua̱thdan cɛ wä lɔ̱ŋ thi̱n. Cua naath thiec kɛ ɣöö tëë naath thi̱n tin wanɔ. Ɛ jɛn mi cɛ naath thiec ɔ cɛ kɛ jiök ɣöö tëëkɛ ciek mi cia nɛn mi man gatdä. Kiɛ ciek mi ci ben gua̱a̱th cuni gua̱a̱th ɛmɛ. Cua jɛ jiök ɛn ɣöö ey thilɛ ciek mi ci ben. Cɛ lat ɛn Victoria Wani ɛn ɣöö tuɔɔk riɛk ɛmɔ nikɛ jɛn kɔr cäŋ da̱a̱r la thaa 12 kɛ cäŋ dɛɛr. Ɛ jɛn cuɛ man gatdä lip cu mɛn mɛn cɛ cop kä thaa 3 kɛ thiaŋ. Cuɛ ŋot bä kɛn man gatdä kɛnɛ luny jɔk. Cɛ lat ɛn ciek ɛmɔ ɛn ɣöö cuɛ cɔwdɛ yua̱t ja̱a̱th kiɛ cɛ jɛ yua̱t telephone. Ɛ jɛn ɣän ta̱a̱ kɛ gaat rɛw kɛl tëë kɛ run 7 ti min dɔ̱diɛn kɛ run 3. Ɛn ciek ɛmɔ ɛ jɛn i̱ cuɛ riɛk ɛmɔ la̱t cɔwdɛ. Cu kɛn da̱ŋ rɛw kɛn cɔwdɛ cu kɛn gat ɛmɔ naŋ kä polis. Kä cua kɛ wä jiök ɛn ɣöö naŋ a gat kɛ yɛ kɛɛl a wä niɛn kɛ yɛ. Cu polisni kɛ jiök, run bia jɛ luɔ̱ɔ̱th kiɛ bia jɛ nööŋ kɛ run waŋ. Kɛ run waŋ ni bakä cukɛ lunh kä polis kɛn cɔwdɛ duŋdɛ ɣöö cua kɛ nyɔk jiök ni nöö ɛ gat te kɛɛl kɛ yɛ cu mɛni pay 8. Kiɛ mi ci man gatdä mi cɛ ben ba yɛ jiök ɛn ɣöö ci man gatdä cɛ ben duŋni ɣöö a wenä kä pay 8 kɛ ɣöö gat ŋotdɛ kuɛ a tekɛ yɛ. Cɛ lat ɛn ɣöö cɛ lat päl ɛn täämɛ kɛ romdɛ kɛ gat. Kɔn wänɛ jɛn tëëkɛ thuk mi tɔt mi tëëcä. Ɛ jɛn ɛn liɛp ni pay 8. Ɛ jɛn pay ɛn ca lat kɛ jɛn ɣöö bä gat bä jɛ luɔc polisni. Kɔ mi kɛn gat man gat mi kɛn luny jɔk ca jiök ɣöö bä luɔc jɔk. Kɛn bä cɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dee gat dee jɛ naŋ dee jɛ luɔckɛ. Ci jɛn thuŋ ɛ gatdä. Ɛ jɛn i̱ ci gatdä mɔ thuŋ a ram kɛl kä ji̱ cieŋdä. Kɛ ɣöö ciaŋä jɛ ce̱tkɛ mi daap ɛn. Ɛ jɛn i̱ gatdä mɔ muc kä cɛn go̱r ɣöö dee jɛ lɛ naŋ kiɛ dee jɛ lɛ ka̱n kä. Ɛn i̱ mi ɛ man gatdä bä puɔ̱nydɛ mɔ. Cɛ luäk ɛmɛ cɛ jɛ thöp. Ɛ jɛn i̱ cɛ mɛn diaal luäk ɛn ɣöö cɛ gua̱a̱n ɣöö bi raan gatdɛ ba̱ny dee duɔ̱ɔ̱p baaŋ mi thilɛ cɔw mi diɛɛr kɛ gatdɛ ni cɛ daap. Ɛ jɛn i̱ yɛ car wut ɛ wuni ti ci gaatkun bi rɔm. Ɛ jɛn i̱ gatdɛ mɛ cɛn go̱r ɣöö dee thöp kä cɛn go̱r ɣöö dee luɔ̱c nɛy ti kɔn cɛ kɛ polisni kä ɣöö to ba lɛ ɣöö naŋ radɔdiɛn kiɛ ba lɛ ɣöö rɔm radɔdiɛn. Ɛ jɛn i̱ gat cɛ cäŋ ce̱tkɛ gatdä. Ala cɔwdä bä nhɔkɛ gat kä jɛn la diaper la ka kɔkä ala yio̱w tin kɔn tin kualɛ puɔc gat. Cak tin kɔn tin rueth gatkä. Kuenɛ daanɔ camɛ jɛn i̱ kɛn diaal lät nɛy kɛ kɔn cɔwdä kɛɛl. Mi ji̱ ram kɛl bä mi nhɔk ɣöö dɔ̱ŋ dee riɛl luäk. Dee ri luäk nɛ kɛ kök caak. Cɛn go̱r ɣöö gatdɛ mɔ dee jɛ naŋ. Nɛmɛ ɛ ŋi̱i̱c kɛl kiɛ luäk kɛl mi ca ŋun mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Nyakuron Cultural Center kä Juba. Ɛn ɣöö cɛ tekɛ ciek mi ci gatdɛ cɛ jɛ ba̱ny piny kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛn kɛ rɔ liŋ kɛn cɔwdɛ ramdan ruecdɛ. Ci riɛk ɛmɔ cɛ cu tuɔɔk inɔnɔ. Ɛ jɛn gatdɛ mi tɔɔt ɛmɔ mi giɛn ɛmɔ ɛ jɛn ciekdan ɛn ca ka̱m gatdɛ nɔmɔ. Mɛ rɔm gat min ca jek thok thuɔɔk kä cua cu ba̱ny gat. Jɛn tëëkɛ gaat da̱ŋ rɛw. Gat kɛl tëëkɛ run 7 kä gat kɛl tëëkɛ run 3. Ɛ lo̱ ɛ man gan. Ɛm ca i̱ bi ka̱m gatdä kɛnɛ gat kɛnɛ lo̱k cɛ gat cɛ rɔm. Gua̱thdan ji̱ ciekdan cɛ wee gua̱a̱th lo̱ŋä kiɛ gua̱a̱th cuunä kä kɛnɛ wä luny jɔk. Ci wä jɛ lipä. A tok ni kä thaak 10 cu mɛn ni thaak 3 kɛ wä jɛn diɛɛr bä kɛ wä jɛn man gan. Duŋni ɣöö kɛn man gatdä nɔmɔ kɛnɛ luny jɔk. Nɔmɔ jɛ lɛ dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn gatdä ba jɛ luɔc jɔk. Kɛ jɛn pay bä däk bi benɛ kɛ ɣöö ca lar ɛn ɣöö rɔmɛ jɛ cu mɛn pay bä däk. Ɛ jɛn mi ci man gatdä mi cɛ luny jɔk dɛrɛ cu gɔaa duŋni ɣöö ɛn cɛn go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ naŋ rarɔdiɛn mi go̱o̱r ran ɣöö dɛrɛ jɛ luäk dɛrɛ ŋun cak tin kɔn tin ka̱m kɛ gat. Kɛ ɣöö gat jɛn cɛ thuŋ a ram mi di̱i̱t. Kä cä rɔm bä lo̱ ɛ gatdä. Nɔmɔ jɛ lɛ dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö ci gat mi ca ba̱ny piny ɛ man kä kɛn man luny jɔk ɛ nyɔk kä Nyakuron Cultural Center ca jɛ ba̱ny ɛn ciek ɛmɛ. Cɛ lar nɔnɔ. Mi tëëkɛ ram mi ci gatdɛ ba̱ny piny ni rɛy wec kä Juba kä Nyakuron Cultural Center bɛ cu ŋa̱c ɣöö bɛ wä kä police bɛ tin kɔn la̱t kɛ rot in bɛ kɛ cu ji̱ kɛn wi̱ni. Anyway bia tekɛ mal ɛ jɛn lɛ di yɛn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ.